Ayam. Malik nabuh ni ceriten. Cek. Hai, jadi sekeq nasi. Berapa saya jadi? Nah, maraq ujan. Rempaq ni. Kamu jadi kedua nih, Jeng. Nah. Rempaq malik ie. Nah. Rempaq am. Kurang sepel. Pantak no, gendangannya dulu. Gendang. Telat, temen. Anu, mana, mana? Ingat, kedue, kedue jari ya. Kedue jari. Yang. Ulang, ulang. Boleh. Ane, enggak, enggak. Ulang, enggak.